Social media o tabuk o mangpli kaisa je heno viral wngwi tongo tei norok viral video ni mangpli video ni screen o nugui mankana je kaisa kalbari panda choli tongmani kalbari panda o bui naithotok dress kaham kaham chumjakjaga khoroksa li legai jekai khaiui kaisa kamchwlwi chumjak khaiui social media o tabuk o borok no viral ongjak tamoni bagui norok saidai manbo bui hai pocket o rang bejeb gwnang ya kintu gwnang bo khani maya gwnang social media o viral wngmani ukologo karon hwnkhe bo kaisa kalbari o bini bulai thangwi maichamani yagulo bo kwnai chamai no ashirwad ni hisabtwi pocket ni rang tongmani 10 taka kwrwi bo hilirwi kai faikha jefuru social media o mangpili kasai faio video viral wngthangkha tei borok rok hwnwi tongkha borok rok pocket o rang bejeb gwnang nangya khasi gwnang nango kha gwnang wngma baino o borok tabuk social media o viral wngjak hwnkhe norokhe o mangpili nukmani pore tamo sana uchung kisa comment khai sadi।